mestalagi sem við hér þrjúlítið hvora falli allum að syngja fyrir ykkur í kvöld er lag sem við sendum sérstaklega fyrir þennan þátt og má segja að það sé eitt mesti ádeilu texti okkar svo að segja til þessa en við köllum hann einfaldlega lítil magnan og við skulum ekki fjölurna meira það og byrja að syngja. Það verður nú aldraða í þessari hljóðalegu vetarvörpu. Það verður nú öryrkja eftir að tryggingakerfi brást. Það verður allar konurnar sem berjast fyrir í afrétti. Það verður lítil magan, ó já, hvað verður hann? Hvað verður nú verkalífin? Verkalífin? Eftir síðustu gengisfellingu? Fellingu? Hvað verður nú verkalífin? Lífin sem lepur dauðan úr skel. Úr skel. Hvað verður einstæðu mæðurnar? Mæðurnar sem er láglauna minnihlutahópurinn. Hvað verður börnin þeirra litlu? Litlu. Þegar barnaheimilin eru lokuð í verkfallinu? Í verkfallinu. Það verður fallaða aldrað og öryrkja, öryrkja í þessar ofbóðslegu verðbólgu. Það verður lítil börn og fallaða, fallaða í þessu hróðalega þjóðfélagi. Það verður nú allar jafnréttis konurnar í þessu karla fæðra veldi. Hvað verður mítir magnar?